Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 13 Out. Nou konmans bilten avek bann gran tit. Komite o nivo ki responsab pour proteksyon zanfan pe travay lo en plan daksyon pour amelyor servis proteksyon zanfan. Prezidan Faure in vizit Minister Lafanmir Bel Eau ozordi e in demann tou fanmir pour reste ini e bann travayer pour travay avek konpasyon. Lakour Dapel Sesel in ganny en nouvo ziz, sa i Ohaile Bethuel Kidinake, sorti Botswana. Minister Lagrikiltir pe klasifye bann fermye dan diferan kategori, depandan lo zot nivo prodiksyon, avek bi fer li pli fasil ganny kalite sipor ki zot bezwen. Nou al lo bann detay bilten aprezan. Bann lotorite konserne pe revwar bann servis proteksyon zanfan pour adres bann defayans. Komite o nivo ki responsab pour proteksyon zanfan pe travay lo en plan daksyon nasyonal konman parti rekomandasyon sa pour adres size labi zanfan. Sa komite in rankontre Prezidan Danny Faure kot State House bomaten. Dan rankont ozordi, bann manm komite o nivo ki pe travay lo bann rekomandasyon pour amelyor servis e striktir proteksyon zanfan in diskit lo nesesite pour annan en landrwa spesifik pour zanfan ki'n ganny abize ale ler zot bezwen pas dan bann diferan prosedir lanket. Komite in osi rekomande ki listwar okenn aplikan ki pe rod louvraz dan bann lenstitisyon ki travay avek zanfan i ganny verifye. Minis Dezinyen Macsuzy Mondon i dir ki pour zot pli byen kapab adres bann problenm, i neseser ki tou dimoun ki travay avek zanfan i swiv en formasyon. Whether ou pe train konman en social worker, whether ou pe train konman en manm lapolis, oubyen si ou pe train konman en ansenyan, i annan en module ki pou annan pour fer avek child protection. E sa nou ekspekte tou dimoun ki travay ek zanfan i bezwen swiv sa module. Apre, byensir, i annan osi lezot laspe training. Akoz si ou regarde ozordi, par egzanp, en kantite dimoun, ler i annan, dizon, i annan en case child abuse, en kantite dimoun i intervene ladan. I konmans par lapolis, bann manm lapolis i bezwen koz avek bann zanfan. Nou bezwen konnen ki mannyer nou apros en zanfan, ki lapros nou servi, par egzanp, letan nou pe koz avek en zanfan. Sirtou en zanfan ki'n ganny abize. En lot rekomandasyon se pour ranforsi sansibilizasyon an sa ki konsern labi, pour asire ki adilt e zanfan i ase edike pour rekonnet bann siny. Mon krwar plis lanfaz osi bezwen mete lo bann adilt osi, pour nou revwar ki mannyer adilt pe panse vizavi zanfan, me bann kanpanny sansibilizasyon pou kontinyen e NCC i pou annan sa manda avek lezot partner pour zot kontinyen fer bann kanpanny, swa lo nivo, parey nou pe dir, lo nivo lekol e osi lo nivo nasyonal. I osi form parti sa reform ki nou pe travay lo la la, ki sa bann kanpanny i al en pti pe, i ganny entansifye e i al en pti pe pli larz ankor. Nou already annan nou en, sa ki nou apel en working together framework. So, sa framework i egzakteman, ler i ariv en ka, kote i ale, ki si i annan en flow chart, lekel ki involve ladan. Me lapolis osi i annan, me an zeneral, nou'n vwar ki tou sa bann lazans, tou sa bann lorganizasyon, nou devret ranforsi sa unit. Parey lasante, i annan en Child Protection Unit. Lapolis i annan Family Squad, i annan Child Protection Unit. Me nou bezwen ranforsi, si pour nou vin pli efektiv. Tou sa bann rekomandasyon pou ganny met dan en plan daksyon nasyonal. Desizyon mazer ki komite in pran ozordi, zisteman, apre sa travay ki nou'n fer, se ki nou devlop en plan daksyon nasyonal avek sa bann rekomandasyon ki nou'n fer, pour nou kapab, zisteman, met tou sa bann rekomandasyon ladan e met son time frame pour son lenplimantasyon. E sa i dezyenm faz travay ki nou pe al fer la, pour nou kapab devlop sa plan nasyonal. E byensir, nou bezwen osi regard son laspe bidzeter. Parey zot konnen, tou plan ki ou devlope pour enplimante, ou bezwen, i annan sa dimansyon finansyer. E nou plan se ki nou konplet sa travay disi Novanm, pour nou kapab zisteman fer sir ki son bidze i ganny aprouve letan nou'n pare pour nou kapab enplimant li. Profeser Ohaile Bethuel Kidinake in ganny apwente konman en ziz Lakour Dapel Sesel. Msye Kidinake in pret serman bomaten kot State House devan tou bann manm lazistis Sesel. Msye Kidinake sorti Botswana, in travay konman en ziz Lakour Siprenm Papouazi Nouvel Gine. In osi ganny plizyer pri pour son travay ki in fer Lostrali, Sid Afrik e osi Botswana. Sa nouvo ziz i spesyalize dan lalwa travayer, lalwa piblik ek konstitisyonnel. For a period in excess of 15 years, spent 3 years spent in the Labour Court, the Industrial Court in Botswana. The Industrial Court in Botswana is a specialist court that specializes only in labor matters. And thereafter, I joined the High Court. That was in 2005 in December. And I served in the High Court from 2005 until 2018, when I was appointed Justice of the Supreme and National Courts of Papua New Guinea. And before that, I have been in practice. Before I joined the bench, I've been in practice for many years with special interest in public law, constitutional law, labor law. And then I went to the University of Botswana as a lecturer, where I taught constitutional law and human rights. I'll be doing everything that is brought on my table. As I understand, there is no specialization. So any appeal from the Supreme Court or the Constitutional Court, together with my colleagues, will preside and determine it. I expect to be here for a number of years. I'm not quite sure, because the appointment there didn't stipulate the number of years. I hope they have appointed me for life, which would be great. Ziz Fernando in dir ki i byen apresye ki en senkyenm ziz i kapab zwenn zot dan Lakour Dapel e in dir ki avek sa sitiasyon pandemi COVID-19, zot in fer bokou travay virtyel e ki sa sitiasyon pa'n afekte zot travay. We have now five judges altogether. Of course, one is in Uganda, that is Justice Tibatemwa, and Justice Dingake is supposed to be, I believe, is going to be a resident justice of appeal. We commenced the August session on the 3rd of August. We heard 28 cases from the 3rd to the 7th. That's normally how we fix our cases. And I'm proud to say, I'm happy to say we were able, in these difficult times, to go through those 28 cases and concluded the hearings. We are scheduled to deliver the judgments on the 21st of August. And that is with one judge sitting in Uganda. This was a virtual hearing that is on Cisco WebEx that we heard that case. So she was in some of the panels that the cases came up. Next session would be starting on the 3rd. It will be from the 3rd to the 11th of December. And hopefully by that time, I think Justice Dingake also would be here. So we'll have the full, and hopefully maybe Uganda airport will be open, Seychelles airport will be open, and hopefully even Justice Tibatemwa could be here. But actually, I mean, there was no issue whatsoever. We could see her, she could see us. The lawyers could make their submissions very clearly to her, and she could seek clarification from the lawyers on matters she needed clarification. So it was just like as if we were all there. Only fact remains, physically, her body was not in the Seychelles. That was all. And in these difficult times, we have no other option, I suppose. In time to come, I don't know what's going to happen. I mean, she may not be able to be here even for the December session. So we'll have to find ways and means of going ahead, rather than, you know, saying, well, this is not provided for in the law. Prezidan Faure i demann tou fanmir pour reste ini. In fer sa demann apre ki in vizit Minister Lafanmir Bel Eau apremidi, kot in rankontre bann travayer e lekip zesyon pour donn zot sipor pour travay ki zot in fer pandan sa letan COVID-19. Prezidan in dir ki manm dan bann fanmir fodre siport enn a lot. Minister Lafanmir ti ganny etabli apepre 3 an pase e konmela i annan anviron en santenn travayer. Prezidan Faure in dir ki bokou sitwayen i an kontak avek sa minister pour zot ganny lasistans neseser pandan sa letan COVID-19, ankor tan sipor psikososyal ki popilasyon i bezwen an vi sitiasyon ekonomik difisil ki pei pe pas atraver. Prezidan Faure in dir ki Minister Lafanmir pe zwe en rol enportan pandan sa moman COVID-19 e in osi lans lapel pour tou travayer pour travay konsansyezman ek konpasyon partou kot zot ete. Ki se swa ou dan nenport lenstitisyon kot ou pe resevwar manm piblik, i enportan ki nou annan sa konpasyon. Nou pa pe zis koz ki nou bezwen annan solidarite. moman ki pei pe pas atraver, an plis ki nou bezwen solidarite, i enportan ki nou annan sa konpasyon. E sa minister i pe fer tou pour fer sir ki atraver servis ki pe donnen, atraver bann mendev ki annan, i pe montre sa konpasyon ki devret annan dan lasosyete. Prezidan Faure in osi fer resorti ki difikilte ekonomik pou ale pour en pe letan ankor, e dan sa konteks, in demann tou fanmir pour reste ini. In dir ki solisyon pandan sa letan COVID-19 i dan lafanmir li menm. Fodre dan lakour kot nou pe reste, nou bezwen reste ini. Nou bezwen kapab pe siport kanmarad. Dan lakour, i lanmenm la kot nou annan bann valer. Bann valer ki sa Minister Lafanmir i krwar ladan e ki son bann progranm pe promouvwar. Pour son par, Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, in fer resorti ki i napa en gran logmantasyon dan lakantite dimoun ki'n vin rod lasistans konpare avek avan COVID-19, me sakenn i ganny asiste dapre son merit. Bann fermye lokal pou aprezan ganny klasifye dan diferan kategori depandan lo zot nivo prodiksyon. Sa i ekspekte fasilit zot pou ganny akse avek bann servis ki pou permet zot epanouir e pou osi permet Minister Lagrikiltir vin avek bann meyer polisi pou asir sekirite alimanter dan pei. Fermye ki sonny zannimo, osi byen ki sa ki prodwi fri ek legim, pou aprezan ganny klasifye anba diferan group dapre zot kapasite prodiksyon. Sef Egzekitiv Lazans Lagrikiltir, Lynette Estico, i dir ki sa klasifikasyon pou lo nivo komersyal, semi-komersyal e tradisyonnel. En fermye ki pe fer pour lavyann e ou output i 8 tonn lavyann par mwan ki pe sorti lo laferm. E la ou ganny kategorize konman commercial. Ou rannman lo laferm i mwens ki 8 tonn, la ou vin dan semi-commercial. Lo kote dizef, akoz nou osi bann fermye ki fer dizef, si ou pe donn en rannman 3500 dizef par zour lo laferm, ou ganny konsidere konman en fermye commercial. Ok? Si ou pe fer mwens ki 3500 dizef par zour, la ou dan semi-commercial. E nou trwazyenm kategori kote elevaz, se bann dimoun ki pe fer langresman koson. Ok? La kote langresman koson, si ou en fermye ki pe tir 1 tonn lavyann pork lo laferm, ou ganny konsidere konman en fermye komersyal. E si ou pe tir mwens ki 1 tonn, la ou ganny konsidere konman semi-commercial. Lo kote legim, fri avek gro manze, nou osi met zot dan commercial, semi-commercial, selman nou'n azout en lot group ki traditional farmers. Si zot pe tir plis ki 2 tonn prodwi par mwan, zot klase dan commercial farmers. Pa anba 2 tonn ziska 500 kilo, ou vin dan semi-commercial. E tou dimoun ki pe fer pa anba 500 kilo par mwan, nou met zot konman traditional. Sa i ekspekte ed Minister Lagrikiltir prepar bann meyer polisi pour asir sekirite alimanter. Se pou osi permet fermye ganny akse avek plis fasilite ki pou ed zot grandi dan zot biznes. Kantite letan ki gouvernman pou donn bay bann fermye lo bann later lagrikiltir pou sanze. Bann ki lo nivo komersyal pou ganny en bay ziska 30 an, semi-komersyal 20 an, e ziska 10 an pour bann ki dan kategori tradisyonnel. I osi ekspekte en amelyorasyon dan sipor teknik ki bann zofisye Lazans Lagrikiltir i ofer e permet sa bann fermye ganny plis loan. Lo kote commercial, pour livestock, elevaz, be it si ou fer dizef, si ou fer lavyann, poul, ouswa ou fer pork, ou kapab ganny en maximum 5 milyon loan from nou fon ADF. Avan sa, nou fon ADF ti annan en ceiling 1 milyon across the board pour tou fermye. Bann ki dan semi-commercial, pour elevaz ankor zannimo, zot ceiling i 2 milyon. Zot kapab demann 2 milyon roupi loan labank. Lo kote crop, bann ki dan commercial, zot ceiling i 2 milyon roupi. Ok, bann ki dan semi-commercial, pour crop ankor, zot ceiling i 1 milyon roupi, e nou bann dimoun tradisyonnel, zot ceiling i 350 mil roupi. Sekreter prensipal pour lagrikiltir, Msye Antoine Marie Moustache, i dir ki zot oule enkilke plis sa valer biznes e inovasyon dan bann fermye atraver en sipor pli targete. Si ou ti annan menm soutyen pour tou dimoun, serten ou zefor ti pou en pti pe anven. E en fwa ki ou kapab klasifye fermye, ou kapab osi anmenn en soutyen diferan a diferan group. Dan sa trwa klas ki nou'n site, donk ou fer ki ou demars i bokou pli efektiv. E petet sa i osi enn bann rezon for deryer sa polisi. Lazans pour Lagrikiltir i dir ki sa nouvo polisi in ganny fer baze lo plizyer diskisyon avek bann diferan lasosyasyon fermye. E touzour an sa ki konsern lagrikiltir, i annan bann fermye ki pe ogmant zot prodiksyon fri ek legim ki a ede koup lenportasyon. I osi annan ki pe vin avek nouvo lide. Minis responsab pour lagrikiltir, Charles Bastienne, in al vizit plizyer laferm lo Mahé ozordi. In dir ki i pe fer sa bann vizit pour kontinyen donn sipor e motiv bann fermye. Anler Anse Louis dan distrik Anse Boileau, i en nouvo laferm ki Octave Tirant ansanm avek Luc Gédéon pe devlope, kot zot pou plant sirtou bann fri ki pe perdi isi e osi fri ki pei i enport bokou. Valley Fruit Farm ki nou anvi fer, nou anvi fer assorted fri, me selman lo la nou pe spesyalize bokou lo limon, zannanna, apre pe tou lezot varyete parey melon, papay, epi tou lezot kalite fri osi ki kapab, kot nou ganny en pti spacing pour mete, nou mete. Me selman nou pli gran soz se limon avek zannanna. Rezon akoz sa de, se akoz mon pe enport limon tou le semenn, akoz mon enportater tou. Mon war pour dir nou pe enport limon sorti Lezip, ki mon war pour dir Sesel ki nou kapab prodwi self-sufficient limon. Me selman se nou napa later pour nou prodwi. Be lontan ti annan self-sufficient limon, Grand Anse ti prodwi limon, be nou pa ti enporte limon. Be vi ki devlopman ki'n ganny arive dernyen pase, bann pye limon in ganny detri. Mon vwar pour dir limon Sesel i annan en gran demann, ki tou le semenn ki pe antre apepre 10 tonn limon dan pei. Why ki nou pa kapab retourn ankor limon dan Sesel? E menm zannanna osi, letan ki mon ti en pe pli zenn, mon ti dan biznes, ki Lafari ti, nou ti self-sufficient zannanna dan Sesel, ki nou pa ti bezwen enport zannanna, ki nou ti annan ase pour supply pei. Vi ki la ozordi nou pe enport zannanna, ki bokou nou deviz pe al international, ki why ki nou pa kapab konmsi reantre ankor dan sa de domenn ki mon krwar ki nou en pei tropik, ki kapab, i pous byen dan sa pei, se mon krwar pour dir nou kapab fer li. Me selman i demann en ta determinasyon. Zannanna, ou pa ganny li ozordi, limon ou pa ganny li ozordi, i en gro investment ki nou pe invest, me selman mon krwar nou pou make it. Sa proze ki zot in apel Valley Fruit Farm i lo 12 arpan later prive. Le de biznesmenn in dir ki pour konmanse, zot pe osi plant legim e lezot fri ki pou kapab kouver en pe zot depans e zot reste pozitiv dan plan ki zot annan. Partou defi i annan. I vin absoliman, ou al zwe kazino. Kazino i annan, enn ler i tonm devan, enn ler i tonm deryer, me selman the maximum ki letan ki ou pe fer keksoz, ou pa mazin perdi, ou mazin ou bezwen gannyen akoz ou bezwen toultan pozitiv, ou pa kapab konmsi mazin perdi akoz plante i en gambling sa. Minis pour Lagrikiltir ti al vizit sa laferm bomaten. I dir ki sa proze i enn enteresan pour pei, la ki gouvernman osi i annan plan en pe dan sa laliny. Gouvernman osi, aktyelman la pe konsidere pour nou dan en landrwa spesifik, pour nou kapab fer devlopman fri, friyapen, zak, zoranz, zanmalak, kernbef, tou sa bann keksoz. I anba konsiderasyon. Landrwa ki nou'n idantifye, pour le moman la, lanvironnman pe fer bann assessment lo la, e nou ekspekte dan bann semenn ki vini, petet nou a kapab ganny en larepons konmkwa ki oke sa landrwa, e la kot nou kapab ganny en labank nasyonal pour tou nou bann fri, ki ava vin osi en sant ki ava allow nou pour nou kapab fer propagasyon, pour ki tou nou pep, e osi anpes perdi serten species, bann plant ki kwa, e kot nou kapab annan fri sifizaman pour nou pep, e sa i a konplemant tou sa ki sa bann lezot dimoun pe fer lo en baz prive. An sortan dan Leon Anse Louis, Minis Bastienne ti desann Anse aux Poules Bleues, dan distrik Baie Lazare, pour al vizit en lot laferm Msye Gédéon, ki li i lo later lagrikiltir. I annan 30 an depi ki Msye Gédéon pe travay lo sa 9 arpan later lagrikiltir ki gouvernman in met a son dispozisyon. I prodwi plizyer kalite legim e fri, parey papay, bannann, ki i vann lo marse lokal. I annan travayer Seselwa e etranze. Minis Bastienne ti al vizit sa laferm lannen pase e in retourn laba ozordi pour vwar progre ki'n ganny fer apre sa vizit. Lot laferm ki Minis Bastienne ti vizite i Montagne Posée e osi lo later lagrikiltir. Lo sa laferm, Guy Moustache i osi plant plizyer kalite legim, zepis e gro manze. Sa vizit Minis ti en loportinite pour li met devan son bann konsern. Msye Bastienne ti osi vizit en laferm ki fer prodiksyon lavyann dan distrik Au Cap. I annan 4 an depi ki Msye Jean Belly pe fer sa biznes lo sa later lagrikiltir. Mon ti pe fer agrikol, mon ti pe fer poul, apre mon ti'n arete, mon ti pe fer koson. Me la apre letan mon ti fer poul, mon ti war pour dir napa lavant, mon ti'n arete. Me letan Minister Lagrikiltir in relans sa nouvo plan konpreansiv, mon'n war pour dir mon kapab bouze. Letan ou dir ou kapab bouze, elabor lo la. Avan sa letan ou pe fer poul, i difisil pour vann. Ou bezwen tay partou kot pour vann. Me avek sa nouvo plan, i annan en lagreman ki nou gannyen ek STC pour dir pa aste tou nou poul. E dir letan mon fini prodwi mon poul, mon konnen pour dir mon latet i an pe. Fini touye, pakte, mon anmenn kot STC, mon ganny peye dan 3 zour. Mon kapab rekontinyen deswit. Me avan sa, ki bann defi ki ou ti pe fer fas avek? Marse poul lo latet partou pour vann. Personn pa le aste akoz sa bann dimoun ki bann bouse, ki zot pe vann pour lavyann poul, zot menm zot ki enporter, me zot prodwi mwens, zot inport plis. Prezan nou ki pe prodwi poul, napa landrwa pour nou vann. Msye Belly i dir ki si tou i kontinyen parey i ete la, i annan plan ogmant son prodiksyon. Apre son vizit, Minis Bastienne ti dir i vwar ki bann fermye pe travay, menm si letan pa'n toultan dan zot faver. Mon kapab dir ou letan mon ti vini lannen pase kot Msye Melly, ti napa en poul. Msye Melly ti ankor dan son staz planifikasyon, si pou fer, si pa pou fer. Ki mon tre enpresyonnen, at least i osi dan son fason pe ede pour kontribye dan nou sekirite alimanter. Mon krwar ki bann legzanp parey Msye Melly i montre nou pour dir i posib. Malgre nou annan plizyer fermye ki ozordi zour zot annan zot kazo, zot pa pe neseserman per zot prodiksyon akoz petet zot in ganny brile dan lepase pour plizyer rezon. Msye Melly, mon krwar, i en legzanp pour zot, pour vwar i posib. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in dir dan en kominike ki i pou prezant son bann kandida pour eleksyon Lasanble Nasyonal pandan en konvansyon ekstraordiner ki pou fer demen. Sa konvansyon pou fer 5 er kot ICCS. LDS in dir akoz dimoun pou bezwen gard sa distans sosyal ki rekomande anvi pandemi COVID-19, sa pou limit lakantite dimoun ki kapab antre dan auditorium. LDS in dir ki selman nef dimoun dan sak distrik ki pou kapab akonpanny zot kandida. Dimoun pou osi bezwen met mask. SBC in fer en dezyenm rankont avek bann parti politik ozordi. Sa rankont ti deroul dan prezans manm Komisyon Eleksyon. Pandan sa rankont, SBC in prezant reprezantan bann parti politik polisi i pe propoze lo kantite letan ki bann kandida prezidansyel e Lasanble Nasyonal pou gannyen lo radyo e televizyon letan ki peryod kanpanny ofisyel i konmanse pour zot fer zot kanpanny oubyen PPB. E osi kantite letan an term spot piblisiter ki sakenn bann kandida pou gannyen e kan ki sa bann piblisite pou konmans pase lo radyo e televizyon. Reprezantan bann parti politik ek SBC in osi diskit lo deba prezidansyel ki SBC pe propoze pou fer. Sa ti osi en size ki zot ti diskite dan zot dernyen rankont ki ti fer boner mwan pase. I osi annan propozisyon pour annan deba parey pour kandida vis-prezidan. SBC ti osi met a latansyon reprezantan bann parti politik son lentansyon pour dedye enn son lasenn pour bann progranm kanpanny politik e osi lo lezot progranm ki i oule fer avek bi donn bann kandida prezidansyel plis vizibilite, me dan en fason pli detant pour fer elektora konn pli byen bann kandida prezidansyel. Chairman Board SBC in dir ki Board i kontan ki finalman, apre 3 an, allowance ki zot gannyen in ganny pibliye e preskri dan lalwa. Msye Gérard Lafortune in dir sa la ki yer Konsey Minis in donn son laprouvasyon pour sa ganny fer. Se Departman Lenformasyon ki'n anmenn sa devan Konsey Minis pour son laprouvasyon. Depi ki nouvo Board SBC ti ganny apwente an 2017, zot allowance ki zot resevwar tou le mwan pa'n ankor ganny pibliye. Chairman Board SBC, Msye Gérard Lafortune, i dir ki sa in en deba ki'n ale pour preski 3 an. Menm dan Lasanble, si nou swiv bann deba bidze dan Lasanble, mon krwar parler dan Lasanble, nou diskit 90% letan pe diskit zis sa bann fees pour Board e nou neglize pour diskit neseserman bann lezot bezwen finansyer pour SBC. Alor nou satisfe ki finalman nou'n kapab tonm dakor avek Minister Lenformasyon pour ki zot in pibliy sa bann rate e prezan i fer sa bann fees vin an akordans avek lalwa SBC, akoz lalwa SBC toultan i dir ki Minis Lenformasyon ki bezwen preskri sa bann rate ki bann board members in ganny peye. E pour depi ler sa board in ganny apwente, pe al lo 4 an la, pa ti'n zanmen preskri. E la finalman nou satisfe ki'n preskri. Board SBC ti pran en desizyon inanim an Avril sa lannen avek sitiyasyon COVID-19 pour zot redwir zot allowance ki zot ti pe gannyen par 50%. Savedir pour zot pran zis lanmwatye zot allowance. Zot ti fer sa an solidarite avek pei ki pe pas atraver en peryod kriz ekonomik. E se sa allowance redwir par 50% ki'n ganny pibliye dan lalwa la. Malgre i 50% sa rate zot ti pe gannyen avan, i still plis ki lezot board i gannyen. Pa neseserman, akoz i annan diferan kategori board ki ganny preskri dan bann lalwa Minister Finans, Public Finance Management Act, i annan en bann preskripsyon ki donn pour bann diferan kategori board. E an plis, i annan en kategori osi pour bann lorganizasyon, par egzanp SBC, par egzanp Electoral Commission, etcetera, ki dapre Minister Finans, i dir sa bann lorganizasyon, son bann rate pou preskri dan son lalwa respektif. Donk, i fer li prezan an ord avek lalwa SBC, e nou satisfe akoz finalman nou kapab swiv nou lalwa, akoz pa nou ki preskri finalman, se Minis Lenformasyon, e la zot in preskri dapre ki zot i krwar i apropriye. Avek sa 50% rediksyon ki zot in pran dan zot allowance e ki'n ganny pibliye dan lalwa, aprezan Chairman Board i ganny 8000 roupi, Vice Chairman 6000 roupi e manm ordiner 5000 roupi par mwan. Zofisye Departman Lasante in zwenn avek bann operater bato lo Praslin ek La Digue pour eksplik zot lenportans pratik bann bon lizyenn pour ede anpes viris COVID-19 propaze. Plis ki 120 operater bato in asiste sa rankont ki ti fer dan sant kominoter Grand Anse Praslin. Lamazorite biznes lo Praslin e La Digue i lye avek tourizm, apard lotel e restoran, i osi annan bann yot e bato ki anmenn touris fer eskirsyon. Departman Lasante in fer en rankont dan sant kominoter Grand Anse Praslin e anviron 128 operater bato in asiste. Zofisye Departman Lasante in elabor en pe plis lo bann mezir e protokol ki bann operater bato e yot pou bezwen pran ler zot konmans resevwar kliyan. Ler nou ariv kot nou bato, nou pe tir nou bann zafer, nou pe load nou bato, nou fini, nou resanitize, oubyen si i annan delo dan lanvironnman, nou konnen nou pe al lo bato, ki nou pa pou kapab lav nou lanmen desito, lave si i annan fasilite avan zot mont abor. I pou pli fasil pour zot, i pou ed zot pour kapab fer sa bann sanitizing sis fwa, ou konnen ou'n fini ariv kot pour ou ganny delo. Enn bann konsern ki bann partisipan ti fer resorti i ki zot pa ankor pare pour resevwar kliyan akoz i annan bokou sanzman ki zot pou bezwen al fer. Sekreter Lasosyasyon Biznes Praslin, Adrian Isis, i dir ki i tre dezapwente avek lafason ki bann planifikasyon in ganny fer. Pour le moman, mwan personnelman, mon pa ankor pare. Mon mazin pour mwan fer lannen prosenn. Me selman i annan enn de bato ki'n pare, zot in fer zot SOPs, zot in met zot standar. Bann departman vin vizit zot, zot pe operate. Me selman, zis mon pe dezapwente, vreman dezapwente, parski nou ti konnen nou pou ouver pei le 1er Out. So, bann departman ti fini prepare depi Mars ziska la pour nou fer bann training. Parski la, ler ou pe gete, sakenn pe mars lo lipye kanmarad. Prezan, ozordi, nou annan fristrasyon dan lasal. Nou nepli kapab vin ansanm pour nou kapab ganny en solisyon. So, mwan mon krwar pour dir nou tro tarde, nou pran bann desizyon, e ki arive se ki napa ase konsiltasyon. Ler ou telefonn kot enn, lot i dir ou kot lot, lot i dir ou kot lot. E gard mersi ki nou, kot Praslin Business, ki nou'n fer avek nou konsiltan, nou'n sey anmenn tou dimoun on board pour nou kapab conduct sa training ozordi, ki ozordi mon war turnout ti very good. E mon espere ki dan lefitir bann lotorite zot pran nou o serye. Lo son kote, konsiltan Lasosyasyon Biznes Praslin, Nigel Payet, i dir ki in vin edik sa bann operater bato lo nouvo fason fer e i satisfe avek lakantite dimoun ki'n asiste sa sesyon ozordi. Sa training i pou pas en bon pe ankor. I pou bann repetisyon, bann good practices. OK, akoz bann practices deza pe ganny dir, deza pe ganny war lo televizyon. E nou bezwen kontinyen edik nou bann dimoun lo bon fason fer keksoz avek sa nouvo normal ki nou ladan ozordi. Lafet La Digue oubyen 15 Out, parey tou dimoun i konn li, pou pli spirityel sa lannen akoz sitiasyon COVID-19. Lanmes i pou aktivite prensipal e pou napa bann aktivite parey dan lepase, tel ki Fancy Fair. Reprezantan legliz Sent Mari La Digue pe swete ki bann dimoun ki vin La Digue pour sa lokazyon sa lannen pe vin avek sa lide spirityel. Legliz Sent Mari La Digue, i an se moman pe pas atraver serten travay renovasyon depi ki gro divan ti tir trwa klose ki'n la pour plizyer santenn lannen. Me sa pa pou anpes sa legliz akeyir bann pelren ki vin La Digue a lokazyon lafet 15 Out. Me keksoz pou diferan sa lannen akoz COVID-19. E swivan detay donnen par reprezantan konsey legliz Nerla Mussard, pou annan zis lanmes e pa laprosesyon parey in abitye annan pour sa lafet. Nou konnen pandan sa letan COVID-19, i annan en bon pe keksoz nou pa kapab fer, nou pa kapab fer. Pour sa rezon, legliz pe konsantre plis, ki vreman son rol, lo lanmes. An vi ki nou ganny demande pour pran zis 100 dimoun dan legliz, mon pa'n vwar li neseser ki nou fer trwa lanmes, akoz nou konnen dordiner kantite dimoun ki vini, e sirtou zot vini, en bon pe vin zis pour lanmes. Se sa ki enportan. Alors, nou pou annan trwa lanmes, nou pou annan enn 9 er dimaten, enn midi, enn 3 er. E sak lanmes nou ganny dir fodre nou pran 100 dimoun. Sirtou sa lannen ki pou napa nanryen ankor, nou krwar ki dimoun ki pe vin 15 Out, i vin ek sa lide vre, zis pour priye, pour vwar li konman en espes pelerinaz. Petet i bon dan li menm, akoz nou ti'n tro sorti an deor legliz, nou ti mazin zis aktivite profàn, me la mon krwar nou annan tou nou letan kot nou vini zis pour priye, en keksoz ki konman kretyen nou devret fer. En lot nouvote ki pou annan konsernan sa lafet sa lannen, i ki lanmes, sirtou sa enn 9 er bomaten, pou transmet an direk lo televizyon SBC. Dan lepase, se selman lo radyo ki lanmes apartir La Digue in al an direk. Parey nou konnen, mon'n dir pou napa tro bokou dimoun dan legliz. Me i pa anpes nou antre legliz ler ki nou legliz pou reste ouver. Epi, premye lanmes pou ganny difize lo televizyon. Alors, si toutfwa nou pa kapab vin legliz, i pa nou lafot, nou swiv dan lakour e i pou osi bon ki letan dan legliz. Sel keksoz petet legliz nou ti ganny lakominyon pour bann kapab kominye, me dan lakour nou a kominye spirityelman. Mazinen ki Zezi osi kapab antre dan lekor, mazinen ki Bondye i partou, alors kot nou ete pour nou priye, Bondye pou tande. E parey in mansyonnen pli boner dan sa reportaz, i annan serten travay renovasyon ki pe fer lo sa legliz. Parwas La Digue in eksprim lapresyasyon ki sa travay pe fer par en group volonter. Sa travay ti ganny deside anviron 2 mwan pase. En lekip sis nou, nou ti deside ler sa gro divan ki ti pase an mwa Mars, mon krwar dan le 9 Mars, ti les sa twatir antye. E apre nou'n pran en desizyon sis nou pour nou kapab sey ede, kontribye sakenn en pti gin pour nou kapab fer son twatir. E apre ler tou nou'n konmans fer twatir, lide lapentir in vini, nou'n zwenn ansanm, nou'n fer en sel zafer. Antretan, pour sa Zedi La Digue, i en pe trankil konpare avek bann lannen avan, kot trafik lo semen, ki swa transpor oubyen bisiklet, ti annan bokou. Sa i vedir ki biznes, sirtou asosye avek touris, napa preski ditou. Ke biznes La Digue napa much ki pe bouze. Menm si la touris, airport in ouver, nou vwar enn de kliyan ki pe vini, me selman ler nou konpar, nou get sa lakantite, par egzanp, kantite guest house ki annan lo La Digue, i pa nanryen ditou. OK? E sa bann kliyan ki pe vini pe konsantre dan trwa, kat etablisman plizoumwen. OK? E mon bezwen dir osi, nou annan en pti pe plis touris lokal. Sa i annan en pe letan ki pe marse, kot bann letablisman in fer bann package enteresan, ki i fer ki bann dimoun lokal i profite pour vin vizit La Digue dan sa sitiasyon ki nou ete, kot i trankil, kot zot annan lans pour zot tousel, e ki zot pe vreman war en lot kote La Digue, ki son laspe en pe pli lontan, mannyer ti ete, ler La Digue ti ankor trankil, ti napa kantite aktivite, ti napa kantite transpor and so on. So, plizoumwen koumsa pour le moman. Langazman lazenes pour aksyon lo nivo global i tenm ki Nasyon Ini in swazir pour 20yenm Lazournen Mondyal Lazenes. Isi Sesel, Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, ti fer en aktivite kot bann zenn ti fer serten refleksyon lo parkour lazenes pandan sa dernyen 20 an. Ladans, lapoezi. Vreman, lavi i fasil e senp. Me imen i vwar plis rezon pour konplik li. E refleksyon. Sa i bann fason ki zenn ti eksprim zot e ansanm fer refleksyon lo zot leksperyans lavi dan diferan domenn. Shahid Bika, li, pandan ki seremoni ti pe deroule, i ti pou penn portre en envite ki ti pou devwale alafen seremoni. Parey mon koleg pou vin apre mwan pou kontinyen dir, so zot determinasyon ki'n pous zot devan, so sa lanvi. Mon krwar nou tou isi. Rodney Bond ti en zenn profesyonnel ki ti partaz son parkour avek lezot zenn. Pour mwan, mon journey ti konmans a tre zenn az. Ti annan serten keksoz mon ti anvi fer dan mon lavi. Me selman parey ou konnen, i annan serten lobstak ki ou zwenn dan ou semen. E mon fyer, mon kontan war bann zenn ki'n sirmont zot bann lobstak, bann difikilte. Parey mwan ozordi, mon annan de Youth Positive Image Award ki mon gannyen avek SNYC. Enn parmi mon ti gannyen an 2006, ler mon sorti Best Student in Maritime School. Sa selebrasyon Lazournen Enternasyonal Lazenes ti en avangou pour 21yenm Festival Lazenes. Sa pou konmanse Vandredi prosen, le 21, e pou ale ziska le 28 sa mwan. Tenm sa festival i loportinite. Loportinite akoz ler nou, mon dir zot 20 an SNYC in egziste. 20 an i pe fer diferan training. 20 an i annan diferan eleman dan SNYC. I annan diferan seksyon, depi dan Lasanble Lazenes, bann antreprener, diferan. So, tou bann loportinite ki zot in gannyen. Me ler nou get bann defayans ki annan, nou vwar sa kantite zenn, par egzanp, ki napa lanplwa. Nou get sa kantite zenn ki dan problenm letan COVID. E la nou, nou bezwen anmenn sa mesaz pour dir zenn, i annan loportinite, nou bezwen pran. Parmi bann envite pour sa seremoni ti Prezidan Larepiblik, Danny Faure, ek Minis Dezinyen, ki osi Minis Lazenes, Spor, Kiltir, Macsuzy Mondon. Madanm Mondon in dir ki 21yenm Festival Lazenes i reprezant lavwa e langazman lazenes. Letan ki nou tou nou pe reflesir lo sa tenm, langazman lazenes pour aksyon lo nivo global, mon oule demann nou bann zenn pour konsider seryezman sa mo langazman ek son sinifikasyon. Akoz sa mo dan li menm i anglob lezot konsep tel ki motivasyon, partisipasyon, lobligasyon, kolaborasyon, parmi lezot ankor. E Prezidan Faure, li, ti felisit bann zenn pour zot temwannyaz e langazman anver zot pei. E Msye Faure in osi demann bann zenn pour met plis zefor e pour travay ansanm pour fer fas avek defi e lenpak ekonomik, sosyal ki COVID-19 in anmennen pour pei. Ki dan nou pei, i annan plizyer zenn ki'n sezi loportinite pour ki zot, atraver zot disiplin, zot motivasyon, zot langazman, zot kapab met zot ansanm pour nou sirmont bann difikilte ansanm. Lafen seremoni, Shahid, ki tou sa letan ti pe penn, ti devwal son travay, ki ti en portre Prezidan Larepiblik, e i ti prezant Msye Faure avek sa tablo. SNYC i dir ki in swiv bann gidans ek mezir Departman Lasante pour li fer sa seremoni, e Manmzel Belmont in dir ki menm zafer pou aplike pour Festival Lazenes. Sa ti dernyen nouvel dan sa bilten aswar. Annou revwar bann gran tit. Komite o nivo ki responsab pour proteksyon zanfan pe travay lo en plan daksyon pour amelyor servis proteksyon zanfan. Prezidan Faure in vizit Minister Lafanmir Bel Eau ozordi e in demann tou fanmir pour reste ini e bann travayer pour travay avek konpasyon. Lakour Dapel Sesel in ganny en nouvo ziz, sa i Ohaile Bethuel Kidinake, sorti Botswana. Minister Lagrikiltir pe klasifye bann fermye dan diferan kategori, depandan lo zot nivo prodiksyon, avek bi fer li pli fasil ganny kalite sipor ki zot bezwen. E vwala, nou'n ariv alafen sa bilten nouvel pour ozordi. Mersi pour swiv sa bilten e bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC.